Magnús hét maður, sonur Eiríks digra og Ísoldar fögru. Takk fyrir leikinn. Takk sem við leiðis. Þetta var smá mótspinnu. Veitum ekki hvað sem ekki mótspinnu þetta var. Menn alveg missið sér sem bolta. Þetta rugl. Það var að banna þessar skriðtæklingar og þessar svífýringar. Kallar þið hvað þannig fuckface og læti? Já, þetta bannaði þetta sigga bara frá knattspinnu ykkur. Ertu búið með skýrsluna? Já, siggið tók hana. Já, ok. Og hvernig leit út? Ekki tvolega vel, sko. Nú er kannski til að sjá þín útgáfa. Ok, skal senda það. Þeir þráin námi staðar upp frá spönginni á ísinu. Þráin fyrir af kápunni og tekur af sér hjálminn. Skarpiðin mælti. Nú hafa þeir séð oss. Því snúaði leiðinni. Og oss engi annar til en hlaupa ofan fyrir þá. Skarpiðin spratt upp þegar hann hafði bundið skóinn og hafði upp öxina rimmukýi. Svellið var hálft mjög og fór hann svo hart sem fuglflýi. Skarpiðin bar nú upp að fyrr og höggur til þráins með öxinni rimmugýi og kom í höfuðið og klauf ofan í jaxlana, svo þeir fjallu niður á ísi. Karlmannlega aðfarið! Eftir þú yðarfluti! Hvað það gera? Má ekki dæma manneskja á yfirborðinu. Hann var líka utangarðsmaður sjálfur. Það líka ástæðan fyrir þeir neldan á krossinn. Flestur höndluðu bara ekkert það sem var að segja. Tæktu fólki bara eins og þeir. Skelfisett. Sjá. Þið næst er að skýra tæja ekki tengja á meira með. Fyrir við kæmpe space i tonen ud i det blå med dig med. Han ramte gaden fra en femte sag. Det er ikke vores skyld, han var bare bindegal. Sagde spidserne.